bang thu pulak ding ka hiam cih leh, Marku a lian 8 a neu 29na maw. Marku a lian 8, Mark a lian 8 a neu 29na ah, 28na zong hi ngel in cin ah hong sim ning in ah, 27 a lai panin hong sim ning maw. Mark a lian 8 maw. Lam a pai laitakun a nungzuite kiangah, "Mite in kei kua hi hong ci uh hiam?" ci-in a dong hi. 28na, amaute in, "Pawlkhat in tuiphumpa Johan hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Elijah hi hong ci uh a, pawlkhat in kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci uh hi," ci-in a dawng uh hi. 29na ah, "Tua ahih leh note in kei kua hi nong ci uh hiam?" ci-in amaute a dot ciangin Peter in, "Nang pen Khrist na hi hi," ci-in a dawng hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni bang pulak nuam ka hiam cih leh, Jesu in ah a nungzuite a dotna le tua a dawnkikna tawmkhat hong pulak nuam ing. Kawlte paunak ah, Kawlte paunak ah bang om hiam cih leh, neih loh sangin theih lohna gimhuai zaw hi ci. Neih loh sangin theih lohna gimhuai zaw. Maw, neih loh sangin i theih lohna gimhuai zaw cih pen a paunak uh ah a om mah bangah tua pen man mahmah thei ahi ve, khatvei mun khat khat ah i tuah khak ciangah. Tua ciangin ah khat leuleu ciangah bang gen uh hiam cih leh, zawng ei paunak zong hiam thei khang in ah, zawng pen, zawng in ah amah singgah khawng duh mahmah hi a, singgah lakah tua ong tite maw, zawng ong ti ngah tawh kibang ci leuleu ahi ve. Zawng ong ti ngah pen amah zawngte en leu cin hih ganhing khawina khawngah en lehang, kei bang muh nopsa penpen kai ve, ganhing tuamtuamte lak pan maw, zawng mah muh nopsa e. Ei tawh kisun pian hiam thei lo maw. Muh nopsa a kimawl dan khawng a hik khawng ki-etsak in ah, tua zawngte in pen bang hiam cih leh, tua ong ti cihte mate hiah, i lam a khangkhia pian zaw deuhte in bang thei nawn lo phial thei. Kawlgam lamah, Kawlzang khawngah, hih a nuai lamah ci ni maw, tam ci ka tam ahi ve. Tua ong tite pen amah a kheh zong haksa mahmah in ah, tua ciangah a kheh khit ciangah tua sungah a khauh belbal khat om lai in ah, tua a khauh pen i sukkhap ciangah a tui le tua a nawlate pen kinekhap pan ahi ve. A yang zawng in ah tua a muh ciangah ei kheh dan a la kheh thei lo ahi ciangah a neih bel nei ahi ve. A neih bel nei a, a kheh dan thei lo ahi ciangah ama dingin ah buaina lianpi piang hi ci ahi ve. Tua dan ah bang gen nuam ka hiam cih leh tuni in ah tua Kawl paunak ah neih loh sangin ah theih loh haksa hi ka cih mah bangin ah, tua thupatna kong gen mah bangin ah, Jesu in ah a nungzuite, Peter ahi zongin ah a nungzuite kiangah, "Mite in kei kua hong ci uh hiam?" ci-a dong masa kiukiau se hi ve. "Who do people say that I am?" Kei pen kua ka hiam ci-in mite in bang dan a hong mu hiam ci-a dong kiukiau masa. Hi in ah tu laitak nunga hiah gospel team te tawh zong Maryland ah, Baltimore ah tawmkhat gen kha ing in ah, hih thu pen ka lungsim ah a thak a hong nosuah mahmah hi ve. Jesu theihtelna. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng a, Topa min phat sia ni. Halleluiah. Jesu in ah a nungzuite kiangah bang dong hiam cih leh, "Who do people say that I am?" Midang tuamtuamte in ah kei pen bang ci-a hong mu hiam ci-in ah a dot ciangin ah a nungzuite in zong dawng ngeingai in, pawlkhatte in Elijah hong ci ve aw, pawlkhatte in, bang ahi a, kamsang khat peuh hong ci hi dan hi ve aw, pawlkhatte in Johan pen amah nunglamah, nunglam deuh ah a kithat ahih ciangin Johan thokik in ah, Johan a thokik a hong kimu ve aw ci-in ah a phi pen, a dawnna pen om neunau in ah, ahi zongin ah Jesu pen na lungkim tak nai lo hi. Mite mitmuhna, pawlkhatte in Elijah a mu ei, pawlkhatte in Johan a thokik a mu ei, pawlkhatte in prophet khat peuhpeuh a mu ei. Ahi zongin ah Marku den a i simna 29na i sim ciangin ah, tua leh no e, kei bangci dan a hong mu? Halleluiah. Then, Who do you think that I am? Dena pen, who do people, midangten bangci dana kei hong mu hi phot ahi ve khatna. Ahi zongin ah a nuai a dot sukna bangci, nang e leh, nang e leh kei bangci dana hong mu. Halleluiah. Halleluiah. Jesu koi dana na mu hiam cih pen nak thupi lua. Khut beng a tung uh siasia dih ni. Halleluiah. Johan a lian, John a lian 6-nate sim lehang, Johan a lian 6-na neu 2-na hong sim lehang bang hiam cih leh, Jesu in ah bang hiam cih leh, hun zang ziahziah, thu gen ziahziah, na lamdang khong bawl ziahziah i cianga mi tampi takten zui nainai in ah, hih mite i hong zuihna a hang pen na lamdang ka bawl theihna hang hi ci hi. Jesu pen a zui nainai mi a tultul a zui, 3000 khat vei le, deihtaka na lamdang bawl zel 5000 a tultul a Jesu a kizui nainai kei ve. Tuate lakah pawlkhat in pen Jesu i na lamdang muhnopna le Jesu i na lamdang ngahnopna bek tawh Jesu zui ahi ve. Johan a lian 6 a neu 2-na sungah, Johan a lian 6 a neu 2-na sungah. Tua ciangah Johan a lian 6-na sung mah a neu 26-na sim lehang bang hiam cih leh, dena pen Jesu nungzui pawlkhatten pen Jesu pen na lamdang a bawlna hanga zui ahi ve. Pawlkhat in maw, pawlkhat leuleu in bang hanga Jesu zui hiam cih leh, hei, hei, hei. Bangci, sawt ta, sawt sa ta nai vua. Dingto, dingto dih ni. Hih thu pen deihtaka minute 5 khawng gen nuam lai ka hih cianga maw, hih niang nuang lo dingin ah deihtaka Pasian kammal na lungtang, i lungtangte deihtaka hong lawnsuk ding ka hi ve tuna. Halleluiah. Jesu pen pawlkhatte in ah na lamdang a muhna bek tawh zui hi ci hi ve. Johan a lian 6 a neu 2-na sungah, Johan a lian 6 a neu 26-na bang om leuleu hiam cih leh, mi pawlkhat leuleu ciangin ah na lamdang hi in ah, pawlkhat leuleu cianga Jesu in ah 3000 an vak zel ei. Tua cianga bangzah? 5000 an vak zel ei. An vakvak mai ei cianga pawlkhatten an a duh mana zui leuleu hi ci hi ve. A om takpi ahi. Johan a lian 6 a neu 26-na sim lecin, an vakvak mai ahih cianga, Kawlgam vai ci zen maw? Kawlgam ah, ya, Mangpite pawl a lap lai tam maw, bel thei lo. Kawlgam khawng a tentan i piak cianga maw? Kawlgam Mangkang teng pai in ah, tuni tentan om ding, hong pai bawk ka biakinn uh a ci. Bangci, bang tentan hi a ci, tua dan, tua dan tentan hi. Tua le an kivak ding maw ci a kidong ahi ve. I siate bang zong a nih baba pung maw, kei zong a pa, i siate zong a pa maw. An vak ding maw ci a kidong ngiatngiat ahi ve. An vak kei leh kikaih lo thei cianga maw. Jesu nungzuite zong an vak ding lamen en a zui honkhat na om ahi ve. 3000 5000-te lakah Johan a lian 6-na sung sim lehang, Jesu pen mu citciat mah uh. They all saw Jesus. Amau pen Jesu mu citciat ahi hanga pawlkhatten na lamdang bawlpa cianga, na lamdang lametna cianga mu ahi ve. Pawlkhat leuleu cianga an vakna ciang beka mu ahi ve. Tua cianga dena i Lai Siangtho simna, dena i Lai Siangtho simna bang ahi a, Mark a lian 8-na sungah pawlkhatten Elijah ciang beka mu. Pawlkhatten bangci, Johan a thokik ciang beka mu. Pawlkhatten prophet khat maimai hi lel inteh ci-a mu ahi ve. Tua le nang muhna bang hiam ciang dong nuam ta ka hi ve. Halleluiah. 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 Kei zong ding ka cia ding suak vet ni maw, tawm khat. Minute 2 khawng ding lai ni. Tua hi in ah hih Luka lian 23-na nungkal bang. Nungkal pen Easter Sunday ahi ve maw. Tua ciangah Friday ni bang, Good Friday. Tua ciangah Saturday ni bang, Good Saturday. Ka gospel paina uh a kim lek in ah Satan thu in ah, Sani ni, Ninga ni deihtak kikhawm, a zing ciang nitak zong kikhawm in ah, Friday, Good Friday ci om suak in ah, hiang a man laih ziau in ah, Good Saturday ci a lai. Tua zong a mate ah pi khat ka gospel paina uh a. Hi in ah ka gen nop pen bang hiam cih leh, tua Good Friday ni a, Good Friday nasia taka kibawl ahi ve. Marku a lian 8-na sung nungai sim mah banga, Marku a lian 8-na sungah tua Jesu hong kikhailup ei a dingin ah deihtaka Calvary mual tungah singlamteh tungah hong kikhai tak ciangin ah a pang le a pangah kua kikhai? Mawhnei mi nih kikhai ci ahi ve. A taklam le a veilamah. Marku a lian 8-na sung sim leu cin, Khat pan bang ci gen? Ka laisai nang peuhmah Jesu, nang le nang Khazih kici sam cina, vanglian mahmah sam cina, na lamdang tampi tak bawl cina, misi thosak cina, mi tampipi an vak cina, na lamdang tampi tak bawl cina, nang le nang kigum inla, ko zong hong gum ve, ci ve. A khat pan, a khat pan, a khat pan. A ianga a khat leuleu pan, ka laisai peuhmah nang tua ci pau ngam maw? Nang bang dia tua ci pau ngam peuhmah ni a? Ei teng pen gimna a thuak hi anga, ahi zongin ah eite gel tawh kibang lo, amah pen a mawh lopi a gimna a thuak ahi hi, ci. Singlamteh tungah kikhai ci ciat ahi na. Singlamteh tungah kikhai. Jesu nangawn tawh kikhai khawm. Pi bangzah gamla, gamla het lo ding ahi ve, tua mual tungah kikhai khawm ahi ve. A ianga khat pa i muhna pen a tuampi Jesu a en ci ciat ahi ve. Jesu a muhna a tuam, khat pan zong a muhna a tuam. Tua Jesu muhna pana, a muhna a tuam tuak pana hong paisuk in ah, khat pan ah, aw, nang bang le bang le tua danin pau ken. Eite pen i mawhna tawh hong kikhailum hi a, hih pa pen mawh nei kilkel lo a, mite adingin ah hong gumpa hi cih pen nak tel lua. Tua dana hong pau khit ciangin ah, Topa aw, kei mawh nei hi. Paradise ah na gam na luah ciangin kei hong mangngilh ken. Halleluiah. Jesu en tuak huai ve, Jesu en tuak. They all looking Jesus. Amau pen nan a nih uh ah en tuak ahi ve. A iang khat pa i muhna le khat pa i muhna a kibat loh cianga a tawpna ah Jesu in bang na ci ziau? Den mahmah ciangin nang le kei paradise a kimu ni ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua thu ahi ve tuni kong gen nop kiau pen. Jesu pen kua in ah na mu hiam? Halleluiah. An nek theihna mai ni mai ciang khawngin mu maw? Na lamdang bawl theihna ciangciang mai in mu maw? Hamphatna khatpeuh na ngah nop mana Jesu a nungzui na hiam? Bang hanga Jesu zui na hiam? Bang hanga Jesu nungzui na hiam? Who do you say that I am? Kei pen bangci a hong mu na hiam cin Jesu in hong gen hi leh bang, nang pen bang na hiam cia na gen tam? Tua hi ve tuni ka message. Halleluiah. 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 Tua nihte gel kigamla het lo, kinai mahmah tuak ahi zongin ah a muhna a kibat nawn loh cianga Lazarus le mihaupipa a kiho laitak na sim kha uh na. Mihaupa pen, mihaupipa pen leitungah nuamsa lua, nuamsa lua. A ianga Lazarus pen leitungah haksa sa in ah, a haksatna mah bangin ah Jesu nungzui in ah a pai teitei ciangin ah, a nih uh ah a sih ciangin ah, tua Luka lian 16na sim le uh cin kimu ding hi. Mihaupa pen leitungah nuamsa, Pasian la phawk nawn lo ahih cianga hell na na tung ta. Hell a tun cianga haksa sa lua, sa sa lua, awng kei. A gal et ciai cuai le hua a gal ah Abraham mu. Abraham i ang sungah kua mu lai hiam cih leh, nidanga leitungah a sim mawhmawh, an zong a piak nop loh Lazarus pen Abraham i ang sungah mu hi ci ahi ve. Abraham ang sungah. Mihaupa pen hell ah sa sa lua, ka dangtak lua, sa lua hi cia ki-awng a awdot kei cianga bang le bang le cia Abraham kiangah thum in ah, Lazarus hong sawl inla, tui hong pian, tui hong dawnsak in zong ci ngam keng. Ka dangah tui tak khat bekbek hong taksak in. Ka dang keu lua, sa lua hi. Mihaupa aw. A ianga bangci, mihaupa kiangah bangci kigen? I kikalah guam thukpi in hong hal ta hi ci ahi ve. Dena Jesu hiah a lang le a langah nai mahmah, Jesu tawh kinai mahmah. A kinai mahmah uh hanga a muhna tungtawn uh a Jesu zui mawk, Jesu um mawk ahih cianga a kinai mahmahna pana i kikalah guam thukpi hong halna tua hi mawk ahi ve. Tuni-in ah bang tawh khup nuam ka hiam cih leh, Jesu pen na theitel na hiam? Korintu a lian 2, Korintu masa a lian 2 a neu 8na sungah, tua mipilte in, leitung mipilte in i Topa Jesu Khrist theitel takpi hi leh, minthang i Topa pen that lo ding hi ci ahi ve. Tunung, tuni appointment ka pai kawm pen ka paipihte tawh ngaihsun hi-in ah, Nu Pau Lun hi. Nu Pau Lun tawh thu kikum. Appointment emergency pai. Ka ciah ciang uh kikum. Kikum in ah, ka ngaihsut uh ciang, ka ngaihsut uh ciang ci sia. Sia Lampi aw, ka ngaihsut uh ciang, Jesu pen tu laitak ei kiangah bang tua dan khat in ah hong suak hileh, ei zong Judahte sangin ah gilo zaw lai ni ci ahi ve. Mansa mahmah ka hi ve. Tu laitak i kiangah i vengpa, i kei le i melthei, i lawmte khat pen kei Pasian hing hong ci leh deihtaka vel nuam dih veng maw? Aina, Jute sang gilo zaw lai ding hi ve. Judahte mawhsak huai lo hi. Mawhsak huai lo. Bang hang? Thei lo uh ahih cianga hi mawk ahi ve. A theih loh manga minthang Jesu pen a that kha. Tuni-in ah Jesu pen na theitel taktak hiam cih pen question lianpi hong pia nuam ka hi ve. I ciah cianga ngaihsun ding. Ngaihsun, ngaihsun sun ding. Na theih nai kei lo ngaihsun sun ding. Khuak nam lianga ngaihsut ding ahi ve tua pen. Halleluiah. Jesu na theih kei nai kei le ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun. Thu ngen, thu ngen, thu ngen. Na theih cianga, aw Topa hong thei ngei, kei mawh nei, ci-a deihtaka na pai cianga gupna ngah thei pan ding ahi ve. Tua hi a key point pen. Zan ni a humsel ah ko bang deihtaka discussion bawl ziahziah in ah, theih loh mawhna pen mawhna lian mahmah hi ve. Jesu na theih kei leh Johan a lian 8, i vekin ah hong pai phei kawm vo, hehpihna tawh, a mai-ah hong pai phei kawm vo. Ki-apna nei kawm ding. Johan a lian 8 a neu 24na bang na gen hiam cih leh, kei pen, Jesu in ah bang ci hiam cih leh, kei pen, kei ka hih lam nong theih kei uh leh na mawhna sung uah na si ding uh hi ci hi. Tuni Jesu pen i theitel takpi hiam? Na theih lohna hangin ah Jesu a kithat kha hi ve. A khut a nga taktakte bel, khut a nga liante bel, Rom galkapte zong hi mah inteh, Judahte zong, Jute zong hi mah inteh, Israelte zong hi mah inteh. A ianga bang hanga amau khut nga thei hiam cih leh Jesu a theih lohna hang ahi ve. Tuni-in ah Jesu na theih kei leh, Jesu ka theih kei leh, Jesu a that ka hi ve kei pen. Nang Jesu na theih kei leh, Jesu a that pen nang na hi ve. Tuni-in ah Jesu pen kua hiam? Lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, tawntung tapa hi lo. Aina, tawntung tapa hi lo. Not everlasting Son, but everlasting Father. Amah nidang a tangtawng a tapa om kei in ah a vek ua om liailuai kei hi lo ahi ve. Everlasting Father. Naupang no khat ahi hang a, amah pen pa hi mawk ahi ve. Naupang kiukeu in ah pa. A piang thei dia, piang thei lua. Amah pen Pasian hi mawk ven. Tua Pasian pen mi banga hong piang in ah, oh, Jesu, ka laisai, nang pen a nungta Khazih hi ci ei. Peter in dawng lian. Tua ding ahi ve, tua a kideihna tua ahi ve. That's a turning point there, right there. Oh, Jesu, mit kihong lian, nak tel lo tai ciangah tua pana pianthakna cih pen hong pai thei pan ahi ve. Jesu pen pawlkhat tenah Elijah a sa khawng zong om in ci ei. Pawlkhat tenah Johan a thokik a sa khawng zong om in ci ei. Pawlkhat tenah prophet khat peuhpeuh a sang in ci ei. Pawlkhat ten tapa cianga sang in ci ei. Pawlkhat ten mihing cianga sang in ci ei. Ahi zongin ah eite i hih leh a nungta vanglian Pasian mi banga hong piang in ah Jesu ahih lam i tel kul hi. Praise the Lord. I vekin ah ki-ap ni. Tuni-in ah Jesu theihtel hun ta hi. Jesu na theihtel kei leh nang pen Jesu a that nu, nang pen Jesu a that pa na hi ding a. Ahi zongin ah tua theih lohna panin ah Jesu na tel khit ciangin ah Topa kisik kik ing ei. Nang hong tel muh ta ing ei. Aw, ahi mah ve le ci-a na tel khit ciangin ah kisik kikna tawh ama min la a, Jesu min tawh na kituiphumna ah gupkhiatna hong piang thei pan hi. I vekin ah thungetna nei ni. I vekin ah thungen ni. Jesu theihtelna na neih nai kei leh zong thungen in. Topa in hong theisak ding hi. Jesu theihtelna na neih nai kei leh Topa in hong theisak ding hi. Na lawm le na gualte a thei nai lote a dingin ah thungetsakna nei lai in. Halleluiah. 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 Oh, oh. Praise the Lord. Oh. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, nang bang thei nuam ing e, hong theitel nuam semsem ing e. Oh, hallelujah. Oh, nang hong thei nai lo, nang hong mu nai lote zong Topa, ka kha mitte hong honsak inla. Oh, hallelujah. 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 Hakapurata lakansai puratana. Jesu aw, hong thei nuam ing. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hun le nite pian kidang zo, leitung nate kisia in, van le lei a mangthang zo, bei hun nei lo, nei lo in a kip tawntung. Jesu aw, kei hong it na hi. Mite in kei hong pang ai zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo in kong taisan hang, nungei nong del kik hi. Itna aw nen tawh na tang kei nong zam hi. Thupha nong pia hi. Ka sak ding la, ka oi ding la, leitung thu le la sak ding ka nei zong, sak cim thei lo, oi cim thei lo, su cim thei lo. Oh, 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 Jesu aw, kei hong it lua hi. Mite in kei hong pang ai zong, nang kei hong pom den hi. Na thu mang lo, nungei nong del kik hi. Itna aw nen tawh na tang kei nong zam hi. Thupha nong pia hi. Ka pil lohna, ka pil lohna, ka siam lohna, ka khialhna tampi takte nong maisak hi. Hoih lopi mah, siang lopi mah, cing lopi mah. Oh, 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 oh. Jesu aw, kei nong it lua hi. Mite in kei, oh, oh, kong taisan a, oh, itna aw nen tawh kei nong zam. siangthote lamto in ah kong deih hi. Kong deih hi, nang kong deih. Receive, receive. Nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pia Topa aw, nang kong zuan hi. Jesu ka Pa, nang mi pawlkhatte in ah a tuamtuam in ah hong mu in ah, Elijah hong sam in ah, Johan a thokik hong sam in ah, kamsang khat peuh hong sa om in ah, na lamdang na mawlna hangin ah hong zui maimai pawlkhat om in ah, mi tampi takte na vakna hangin ah hong zui maimai pawlkhat om in ah, ahi zongin ah ko ka hih uh leh nangmah a nungta vanglian Pasian, mi banga hong pai, kote adingin ah hong honkhia, a sisan hong bua Jesu Pasian na hihna kong tel uh hi. Tuni in ah hong tel zo nai lo na tate zong ka kha mitte hong honsak inla, a tel zo nai lo ka lawm le ka gualte uh zong a genpih ziahziah lai ding le nang adingin ah a nungta semsem dingin ah thupha hong pia inla, nong ompihna hong musak lai ta in. Hun kipatna laizang a tawpna dong nong ompihna lungdam ung. Lungdam, lungdam Topa Jesu Khrist na min suangin kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam ei, khut beng hi. Khut kilen in ah.